Ils étaient revenus en héros. Les cloches de Talven résonnaient dans tout le royaume et les rues débordaient de joie. Des cris, des larmes, des embrassades. Le siège était brisé. La cité était libre. Mais pour Nymeria, tout sonnait faux. Quelque chose clochait, quelque chose manquait. Medran n'était pas là. Elle quitta la foule, le cœur en vrac, traversa les portes du château, grimpa les escaliers, appela son nom dans les couloirs vides. Personne. Puis elle entra dans une salle faiblement éclairée. Et là, le silence la frappa plus fort que n'importe quelle armée. Medran gisait au sol, les traits paisibles, le corps froid. Elle tomba à genoux. Plus de voix, plus de force, plus rien à dire, si ce n'est une supplique étranglée. Il avait tenu sa promesse. Il avait veillé jusqu'au bout. Et maintenant, il n'était plus. Le deuil de la ville dura 3 jours. 3 jours d'un silence sacré. Des milliers de visages se réunirent autour de son corps. Tous savaient ce qu'il avait fait. Tous savaient ce qu'il avait sacrifié. Quand le bûcher s'alluma, une légende s'éleva dans les flammes. Medran ne marcherait plus parmi eux, mais son nom, lui, ne mourrait jamais. Et pourtant, alors que la cendre retombait, une autre ombre se levait. Kellen s'était isolé, fuyant la foule. Mais une force invisible l'atteignit sans qu'il ait le temps de réagir. Il s'écroula, figé, brisé. Et Vael était là, debout, au-dessus de lui, les doigts encore chargés de magie. Nymeria, elle aussi, était là. Iselle de Lévi, juste une seconde, une image qu'elle ne comprit pas. Vael tenant Nymeria, Kellen au sol. Et dans ses oreilles, un murmure désespéré. Prends soin de lui. Puis tout devint noir.